Dua Lipa es una cantante y compositora, actriz y modelo. Durante su tiempo libre le gusta ir a la playa y disfrutar el tiempo conociendo distintos lugares. Siempre tiene que mantener una alimentación balanceada, ya que dentro de sus metas se encuentra ser una persona saludable. Sin embargo, esto le es difícil debido a su ajetreada agenda y a sus múltiples viajes. Por ello, les presentamos Ocean Breeze, una bento box que fue diseñada tomando en cuenta todos los impedimentos que Dua vive día a día para así poder mantener su comida en un buen estado y seguir su plan alimenticio. Este producto está inspirado en todas las emociones y experiencias sensoriales que acompañan a Dua en su trabajo y proceso creativo. Quisimos utilizar de referencia objetos del mar, ya que es un espacio que a ella le da mucha paz y frecuenta bastante. De la misma forma, utilizamos sus colores favoritos para que experimente un sentido de pertenencia y que vaya de acuerdo a su personalidad. Dua Lipa podrá experimentar una sensación de seguridad al saber que sus elementos se encuentran en un contenedor con materiales resistentes a golpes y accidentes, lo cual es común en su vida debido a sus múltiples viajes y cambios de locaciones. Ocean Breeze definitivamente es la nueva bento box que Dua Lipa utiliza y lleva a todos lados en su gira. Ocean Breeze contiene 3 divisiones para tus alimentos y es de un tamaño práctico y fácil de cargar a todos lados. Además, cuenta con un pequeño contenedor para tus cubiertos, perfecto para cualquier viaje.